Которые везде приходят, или Хөрмәтле ҡунаҡтар, милли ризыҡтарҙан ауыҙ итегеҙ.